Social media tei sahai no hai khobor hamia nuksagui phaika omo hai din salbat koraya tiprasa bosongni bisingo khoroksa bemar hamia manjakgwi kwbangma borokno social media o nukjagui chubachu sanmarok kwbangma no nugui mankha phiaba o jagao hwnkha hinkhe belai kheno famous social media o Instagram, Facebook tei YouTube rogo become subject wala hini sinijaknai bini bumung wngkha Johnson Deborma hinkhe to baksa siniya phano wngui mano phiaba become subject wala hinkhe to pono maximum borok no sinio jara social media o active tongui tongnai rok hinkhe norok thumbnail logui no saiman thangkana je become subject wala ni bwta Johnson Deborma Bengaluru bosor kologmaro moi arjakao samung khlai tong nogo jukjaya chakri fakri kwrwi wngmani bagwi Jutika ni bwsla Johnson Deborma Bengaluru thangwi samung khlaiwi aro tongtwtwi no je income manui tongmani obo baino nogo jubahorna hinui bo arjakao Bengaluru samung khlainani bagwi thangkha nogo buma bufayongno khibiwi bwkha kwrak khlaiwi haikhe buni bo aro tongtwtwi no joto samung khlai je income mamani abo baino bo buma bufano rohorwi nogo kisimisa jalogwi tongo haike bosor wngkha bo arjakao tongmani phiaba tabuk hinkhe asomsa Bengaluru Foundation ni hoite khananani mankha je become subject wala ni bwta krima sincha bemar dengue bemar manjakha hinui jong saimankha belai kheno krima sincha o bemar manjakha hinkhe buru tongno buru thangno obo haise baksa hinkhe ba survive khlaipaio omo hai 100 ni bisingo 10% 20% omo hai borok simise survive khlaimano tei obo hai khobor khanamani yagolo nogo belai kheno monak pohor hai wngwi thangkha buma hinkhe to kapmang se bwslano omo hai khanawi rang puisa ajiwi nogo chubanani tei nogo naikolnani hinui thangma sepo omo hai wngwi tongwi sugo nogni jati abo hai kogno khanawi buma belai kheno kapkha obo kahai rang puisa kwrwi jorao hachalo thangwi bo naimanya bono haini bagwi khaklap buwoi kapkha o buma tei Bengaluru Foundation no hoite kisimisa jani je chuktui rang rongpo sanlaikha jemantui chubalaithun Johnson Deborma jate bo dengue je bemar manjak tongmani obo bemar hamui teisa kaham kwrwng khlaiwi o sungsaro kaham kwrwng khlaiwi tongmanatui hinkhe borok Bengaluru Foundation hoite tamo saka norok obono kisa khanawi naidi Tangga yang tini hanya video ma pa yaw kan norok saiman na je nugui man kna je ani group chini Tripura People Foundation group and Belandur group te Facebook wang kacha mona ambulance by tlang furo hospital video amruna chini Tripura People Foundation ni je senior volunteer Johnson Deborma ra ani video ro kabang ma bini 18 ni sini norok nugui man kna je bo tini kthai kthang no je Tripura saro Bangalore tonani ni suicide case kabang ma every problem no bo tini 18 sini botabo 26 sal jora botini khlai phika botini na tini volunteer to tei botini kaisa infection kaisa ungjabini rogi dengue hone rog manjage pura serious condition bono sintabo klangai YFL ITPL hospital thang bono admit khlairika admin ni emergency ward klang admission khlairika o admin ni emergency ward ni hain bono ICU to ni jaka eta one day se 35000 rang na dai haji taku ta bukum sang na rokno sang request khlai jaga ang pohor Tripura Junior Tripura People Foundation ni angro request khlai taku Johnson Deborma ni treatment ni ba jaman sa kisa subarani kisa na please ang no koi horja go tangai oba haike borok no oba haike jangjal na sentini kini volunteer to te bo kathai kathang no je any problem no botini satong hiya wateng hiya Bangalore ha kotoma tini guru wibo nainai borok tini boklaja tini 100 টাকা 50 টাকা ni bagai tini kalaja phadi takutai bukum song no ani video tu angron tini bar tini guru hoite video hoite mas hajar kamo oba hake dukho nango sumukasa leadership tini oba hake opo tini bawa sinai boro bos naikulai boro tini serious kalaja Bangalore ha buma butha bo sik subai nana phadi takutai bukum song khak warba khak hambai bono subar lana ang ko jao
asumna hambai chini tako elson